¿Por qué los Michis siempre se pegan al dueño cuando se baña? Los pequeños trucos detrás son súper graciosos. Este Michi tiene una costumbre. Cuando el dueño se baña, él tiene que estar cerca. Al principio, el dueño pensó que era porque el Michi le tenía miedo a que pasara algo peligroso mientras se bañaba. Parece que los Michis creen que bañarse es una cosa riesgosa, así que se quedan con el dueño para asegurarse de que esté seguro. Pero últimamente, el comportamiento del Michi cambió, incluso apremia al dueño para que se bañe. Cada vez que el dueño entra al baño, el Michi lo sigue y lo mira fijamente. El dueño se dio cuenta de que algo no estaba bien, así que intentó entrar al baño con ropa puesta. Finalmente descubrió que el motivo por el que el Michi insistía en seguirlo mientras se baña es solo para ver al dueño sin ropa. ¿Crees que este capricho del Michi es normal? Dale un me gusta y deja tu respuesta en la sección de comentarios.